Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Сӗнтӗрвӑрринче 375 ачана йышӑнма пултаракан шкул уҫрӗҫ. Прокуратура тата синкерлӗ лару-тӑру министерстви тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн пушар хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе чӑрмавсем пуррине палӑртнӑ. Ҫавна май ку шкулти ачасем дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Хальлӗхе килте пӗлӳ пухасси раштавӑн саккӑрмӗшӗччен пулать тесе палӑртнӑ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тӗп ыйтусене пӑхса тухиччен малтан ҫакна ҫӗклерӗҫ. Сӗнтӗрвӑрринчи пӗлӳ ҫурчӗ ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарасси федераци проекчӗ пулӑшнипе республикӑра уҫӑлнӑ пӗрремӗш шкул. Ӑна 2022-мӗш ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑл хӑйӗн алӑкӗсене уҫрӗ. Ӑна хута яма 300 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ пулнӑ. Нухрата вӑхӑтлӑ уйӑрнӑ. Ҫитменлӗхсем пуррине палӑртнӑ, анчах вӗсене пӗтерессипе нимӗн те туман. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи пуҫлӑхсем вырӑнтан та тапранман. Ҫавна май паян ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ умӗнче йывӑрлӑхсем, дистанци мелӗпе пӗлӳ илмелле. Ку енпе тишкерӳ ирттерӗпӗр. Яваплисене кӗске вӑхӑтра тӗрӗслев йӗркелесе кӑтартусене пӗлтерме ыйтатӑп, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кун хыҫҫӑн кирлӗ йышӑну пулӗ. Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.